दिनै इंराजि 2022नि जानुवारि दाननि 22 तारिखआव माघ दाननि 28 माघ खालि बे थानसालियाव जोंहा हौवा गोदान मुस्रि धनन्जय बसुमतारी अन्थाइ दामनि आरो टिपकाइनि नङामाथि टिपकाइनि फरायना आर्जिना ब्रह्मजों गोथार जुलिनि लाहार फाहार खालामबाय। लाहार फाहारनि थाखाय जोङो न' जगार जाबाय, गासिबो थांबाय। जिहेतु बेयो थानसालिया बाथौसालि, ओंखायनो बाथौनि नेमजोंनो हाबाखौ होनाय जानोसै। दानिया बेवहाय गार्जेन हिसाबै हिनजावनि न'खरनि सोरबा दंबा बिफा एबा बिदा न'खरनि आर्जिना ब्रह्म आंनि फिसाजोनि गोथार जुलिनि मुङै आखायाव दाइनजौ बिबार लानानै आरज गाबो खुलुमदों नोंखौ आफा नाजावदों जोङो गोसो गोथारै आंनि खुलुमनाय आरो बावनायखौ जखा हे आफा अबंलावरि अन्नानै हरदो बिखा हरदो नोङो आंनि फिसाजोखौ अराय सम लाखिदो आलो आलो आफा रुजु जोंनाय जखा आफा नाजावदो नोङो आंनि खुलुमनाय आरो आखाइनि दाइनसो बिबार बिलाइखौ जखा आफा बोराइ बाथौ जखा बिथांमोनखौ आसि लानानै आफा इसोर बोराइ बाथौ आखि दोननानै अख्रां सायाव थानाय सान हाथरखि अखाफोर बिफां लाइफां जिबि आरो
날 아이 아빠 라이브라자 보이콧을 다시 나눠내 왕리 어세 자들 버라이나 아지나토 론세점 kami kita Rome Kusumutari Kasla Onsalu Ongoy Kusumutari Akaya Krisho Samsoni Asa Botena Donai Dirinikrai Ami Sazini Jahanai Denghanai Ganhanai Jumhanai Nidan, Apple, Paper, Naya, Dasigal, Jivana, Be, Shani, Dasigal, Haki, Ade, Kamana, Yene, Ani, Sajani, Jota, Yuni, Koma, Bird, Turtle, Onlane, Ruju, Ale, Raiju, Manjanai, Doha. Sumiram Brahmoa, Dene, Korai Batu to Highland, Kakilana, and Ayapana, Dene Gauni Saja, Arjina Brahmoko, or Hongai, Busumutan, Nakano, but there. Bloom. Kulumde, Angapa, Nung, Bipako, Dinui, Angni, Gotha, Julini, Toma,
나성들 너는 것을 götare खुलुमनाय थावखौ हे आफा आनान गसाइ दिनै आं नों बिफाखौ साखि दोननानै आइ आफा रायजो राजा साखि लानानै रङामाटि गामिनि सरायना आर्जिना ब्रह्मखौ थैस' हांसोनि जिउनि जुलि लाबाय हे आफा सोरजिगिरि दिनैनिफ्राय दिनै जाहोनाय लोंहोनाय गानहोनाय जोमहोनाय निदान आफोद खैफोद नायनाय बिबानखौ आं रुजुनबाय माबा दंबावो
아파 서지기 보라이 바투 능느 너희 상 오강미 미리 내 아빠 안한 것에 굴른들 는 아빠고 는 이파야 니네 앙니 그렇다 요리니 고마워 나정들 능을 것을 그렇다를 네 아빠 안한 것에 니네 능 이파고 사키 전난의 아이 아빠 라이즈라자고 사키 나나는 집카이 랑아파라 라미니 토라이나 아지나 브럼모코 테이쇼 황소니 예우니 조니 라발 내 아빠 서지기리 지니니까 지니 자흐나이 영흐나이 간흐나이 염흐나이 니가 앞을 서이프 나이나이 이반코 루줌바이 지니니프라이 이코 나가나는 무셰브 이라 자쿠마야 미코 스크마나는 몽셰브 마쿠다 쿠라야 미코 나가나는 구분 이시하드라 나야 왜 아빠 오봉라우리 골레골레 소마이 나바이 능니 세라오 소이치 지니 소이치 지니 온가 구분 larga aba maubla nang nisaya angko nangni bangri akorao kekena a들 dohai apa sejigiri nazau nang을 angni gösü görbözü kulumnai are akaili dainisi ibarku ya ajina ya bunda ajina kamu apa sejigiri berai batu nengna ba sa akami diri ini apa anangkasa kulumde ang apa neng batu dinai angni gerha jolini 고마워 나정들 능을 그것을 그타를 푸르면 포크나 내 아빠
하나님께서 이내 는 이파고 사티 연난의 아이 아빠 아이 세라자도 사티 나나의 영살담 가민이 무슬림 언언저이 무슨 무타리고 더이셔 황손이 지훈이 줄리 라바이 내 아빠 선지기리 지리니 프라이 미니 니단 아프 더이프 악시 악다 자나의 오라이 반소 시든 dilini prai ang diko nagarnane mua monsebe jakmaya diko skemanane ongsibe batra sulaya diko nagarnane ubur sai maudra laya apa ngomong lauri boleh omai labai nangri serau soiti chini soiti bini onda gubun marga haba maubla nang dipaya angko nangni bangri akorau keklina ade dohai apa setigri nazau nangge angni dose berbeda kulumnai are akaini dainese ibarko dohai kulumnai ibarko Serjigiri, berai, batu, dinai, jeng, sipako, jengi, geta, gelini, sama,
आखायाव दाइनैसो बिबार लानानै बिबार लानानै गोसो गोरबोजों नोंखौ हांख्रायो आरज गाबदों आफा नाजाव नोङो जोंनि खुलुमनाय आरो बावनायखौ हे आफा आनान गसाइ बोर हरदो नोङो जोंनो आलो गोजौ रुमाय रायजो मोनजानायनि जोंनि थैजों बुजिनाय फिसा फिसौ फिथाइखौ गोरों गोरा गुनि गियानि गोनां जानानै गाहाय आफा अबंलावरि नाजावदो नोङो जोंनि खुलुमनायखौ बावबाय जोङो गोसो गोथारै दाइनैसो बिबार दहाय हे आफा अख्रांनि गिरि राज खुंग्रि बावबाय जोङो नोंनि मुङै जोंनि गोथार जुलिनि समाव दाइनैसो बिबार दहाय हे आफा साननि गिरि सानजाबोरालि बावबाय जोङो नोंनि मुङै जोंनि गोथार जुलिनि समाव दाइनैसो बिबार हे आफा बारनि गिरि खैला बावबाय जोङो नोंनि मुङै जोंनि गोथार जुलिनि समाव दाइनैसो बिबार दहाय हे आफा दैनिगिरि आग्रा बावबाय जोङो नोंनि मुङै जोंनि गोथार जुलिनि समाव दाइनैसो बिबार दहाय हे आफा हानि गिरि हायलुं बावबाय जोङो नोंनि मुङै जोंनि गोथार जुलिनि समाव दाइनैसो बिबार दहाय आफा सोरजिगिरि बोर होदो बिखा होदो नोङो जोंखौ अरायसम आलो आलो गोजोन रुजु रुमाय रायजो मोनजानायनि दहाय खुलुमबाय।
cuma ya mana? Ditinggalnya Ya, baru makan.
अब्लाबो बेनो माइनाव बेखौनो मा खालामनांगोन दाउ बिमा मासे बायब्ला मासे नों जोलै एरगोन गासै बोरमा फिसा मासे Right? Yeah, there will be some more abang ya. Abang Mbak. Semai lah baik. Ini beri nombor Mumbai. Alzina, nampak? Ini juga baik. Ini juga nampak. Jangan lagi. Semua sudah itu punya nampak? Jadi beda itu nampak. Jangan lagi. Ini mau benak semua. Pandai lagi dengan kita. Sampai mana bala berikan. Akan malah ya mungkin fungsi rambut lucu, nampak? Gas tu, susu, gambar, masih jual di sini. Kita itu, kita ini benar. Enjoy. Nampak? Baik, semua itu amannya lu mau datang sini. Nampak? Sukuni, bukan apa ni terlalu jauh ni tu. Transport. Ane tu arti sampai Jawa Thailand ni sampai apa Runglang. Nampak? Madong, Dipadong, Digadong, Dipaidong, Dipadong, Dinadong, Permadong, Dong, Ayah, Padong, nampak? Di sini kurang masuk di sini, Madong. Itu matra ya, sampai itu. Itu kan saya menunjukkan terlibat. Itu bisa sikit. Saya mesti kata apa? Ini sudah maklum maksud. मंगलबार पारा Kikiniongnya
Đây trong cái đám cầm nó được ngay nè. Đây cái đám bắt thao nè. Đây cái thằng đi nè. Đây cái thằng đi nè. Chào cho nói đi. Đây là đây cái bắt thao nè. Qua cái đám đi ham cho nói đi. Đây bắt đi cái đám nè. Đây hijau cái đây sẽ có hai đi. Ini sudah lebih musuh mentang ini. Saya masih agak high ini. Saya ada agak high ini.
Oh!
Jaya.